17 mat na shakawn kungdawn laika. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba la, kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana nga nga ai. Haleluya. Shakawn mahkawn hte e, Karai Kasang hpe nawku daw jau na ten re, Praise and Worship hte e, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e sa shaga law. Anhte myit masin hpe lajang let, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ga. Latsa lang na shakawn kungdawn hta e, mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, shi a man de mahkawn mangoi let shang mu, nga mungga nga ai hte maren, Karai Kasang man e kabu gara ai nsen mahku nsen sharawt let, Karai Kasang man hte nawku daw jau sa shang wa ga. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Sing Christ is risen from the dead. Sing Christ is risen from the dead. Sing Christ is risen. Sing Christ is risen. Sing Christ is risen from the dead. Amen. Hallelujah. Christ is risen from the dead. Si du hpe dang nga ai Madu Yesu a marang e kamsham ai anhte ni gaw, dai Madu Karai Kasang hpe kabu gara ai, jahtau ai mahku nsen hte shakawn kungdawn mu ga ai. Ndai ten hta gaw, dai ni anhte na la na mungga hpe e, anhte hpung up wa hku na, htawn shalai na ten re, anhte myit masin yawng hkra hte shajin let e, mungga hpe hkam la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai ni, buga de na du sa ai kanu kawa ni hte makau grup yin na hpunau ni yawng hte hpe mung, Madu Yesu mying ningsang hta kabu gara hkap tau hkalum la hku re. Lai wa sai bat gaw anhte Madu Yesu kanu shangai wa ai poi sha galoi rai timung, galaw ga ga rai nga ai. Easter Sunday hpe gaw, Nowa ahkyak n re zawn rai na, rai ga ai kaw na, dai ning gaw, Madu Yesu kanu hkrung rawt wa ai n lawm yang, gara hku na mung anhte kaw e lachyum n pru ai. Dai rai majaw, ahkyak dik htum gaw Yesu kanu shangai wa lam re ngu hpe, aja awa, Christmas poi hta n yawm ai hku rai na, anhte Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalum nawku hpung kaw e galaw la lu sai hku re, shanglawm ni yawng hte hpe ma chyeju dum ai hku re. Madu Yesu kanu si du hpe dang manga kau na bai hkrung rawt wa sai re majaw, dai ni gaw hkrung rawt wa ai hpang na laban re majaw, anhte hpa baw galaw ra na ta nga yang, Yesu Hkristu hkrung rawt sai lam hpe garai n chye na shi ai ni, n na hkrup shi ni hpe matut na ginlen tsun dan na matu aten ladaw rai sai. Dai rai majaw, dai ni anhte lata da ga baw gaw, Madu Yesu hpe kamsham u, shaloi nang hte na nta masha ni nlang hkye hkrang la ai kaw du na rin dai. Believe the Lord Jesus Christ, and you will be saved, and you and your household. Ndai mungga hpe anhte jawm lakap rai na, n-gun jawm la na hku re. Kaning hku n lawm yang, nawku hpung ngu na byin wa na lam yak ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ndai mungga Yesu Hkristu teng sha hkrung, ndai tse kaw na bai hkrung rawt mat wa sai ngu ai sakse gade law ai lam hpe mung lai wa sai pat hta anhte tsun sai. Dai majaw ya anhte na lit gaw, Madu Yesu Hkristu bai du yu wa na lam hte seng nna, anhte kalang mi bai si hkam na matu anhte hpa galaw n ra ai. Si hkam mung n ra sai. Si hkam ai lam mung tsep kawp ngut sai. Dai majaw Karai Kasang galaw ra ai daw mahkra shi lai wa sai shaning 2000 ten hta galaw ngut kau ya sai. Ndai hpe dai ni anhte galaw ra lit gaw, lai wa sai shaning 2000 ten hta Karai Kasang kasha shingtai Yesu hpe jai lang nna hkye hkrang la ai magam bungli, tsep kawp nan galaw ngut kau ya sa hka, ngu ai hpe chye na hkawn hkrang nna hkap la let, dai hpe kamsham nna masha law law hpe ndai kabu gara shiga gaw si du hpe dang wa kau na bai hkrung rawt wa lam rai sai, ngu na tsun dan na matu dai lit sha nga sai hku re. Dai majaw ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham sai ni, shi nan lata la ai sape marai gade ta? 12. 12 kaw na e, Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni marai 12 kaw na, shaning masum ning dang Yesu Hkristu kaw nan eyewitness ngu na myi hte chyaw chyaw mu na sakse hkan mu hkawm ai. Yesu hpa baw tsun ai, na la ai. Yesu gara hku shaga ai, na la ai. Yesu hpa baw mauhpa lamik kumla galaw ai. Machyi ni hpe gara hku shamai ai. Myi mu ni hpe gara hku mu shangun ai. Na n na ni hpe gara hku na shangun ai. Ga n chye shaga ni hpe Yesu Hkristu ga gara hku rai na, shaga shangun wa ai. Nbung laru ru taw nga ai ten hta, myit ru myit tsang, myit hkri lit li hkrum taw nga ai ni hpe, Madu Yesu Hkristu laru hpe shachyim kau ai lam. Tsunami hpe gara hku rai na e, hka pang lai i, dai hpe gara hku shachyim kau ai lam, mahkra mungga kaw e, rawng taw nga, kadai hkan mu lawm ai, Yesu Hkristu a sape ni shi nan mu lawm ai. Dai ni anhte Japan mungdan gaw, tsunami nang nawn galoi bai nawn wa kun hkrit ai. Rai nna, hpa baw naw hkrit taw nga ta nga yang, tsunami byin wa na kun hkrit ai. N hkrit ai kadai n nga. Yawng hkrit taw nga. Rai timung, nature mahkra hpe gaw Karai Kasang shi control ai. Madu Yesu Hkristu nbung laru ru wa taw nga shaloi, nbung laru hpe jahkring kau ai. Nang nawn ai hpe jahtum kau ai. Tsunami byin wa shaloi, Yesu Hkristu ga hkaw mi hte jahkring kau, mahkra shi galaw lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hpe anhte chye na ra ai. Rai majaw gaw, dai ni gaw ya anhte Yesu Hkristu tengman ai Karai Kasang re majaw, shi hpe anhte hkap la kamsham na matu, ya shi sape ni gara hku galaw ngu hpe anhte jawm yu saga. Ndai lai wa sai shaning ten hta e Yesu Hkristu gaw, Yesu Hkristu a sape ni gaw, Yesu Hkristu sumsing mungdan de lung mat wa sai law, hkrung nna rung mat wa sai nga jang, shi sara n lu mat sai shanhte. Dai rai majaw, sara n nga mat sai majaw, shanhte gaw, sape kaw na, sape nga gaw, tabe nga gaw rai nga, Myen ga gaw tabe nga hpe, Jinghpaw gaw ka jang, sape byin wa. Dai sape ni gaw, hpa baw tai wa ta nga, kasa tai wa ai. Kasa ngu ai gaw sara kaga n ra sai. Dai majaw, sape ni gaw kasa tai wa. Dai kasa tai wa ni gaw hpa baw galaw ma ta nga, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpa baw lam tsun a ta nga, Yesu Hkristu gaw si du hpe dang ma kau na, bai hkrung rawt wa sai re law, ngu hpe hkan tsun dan ma ai. Dai ni tsun ai kaw, kadai lawm a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni sape ni marai 12 kaw na langai gaw hpauk pyan mat ai, Yuda Iskariot hpang n lawm mat sai. Rai timung, dai shara kaw e Mahtaya nga i, ngai myit hpe bai lata san rai na, marai 12 tup sakse hkam ma ai. Dai gaw eyewitness ngu na myi hte chyaw Yesu Hkristu a hpang hkan mu na hkan ai ni re. Rai timung, Yesu hpang hkan ai kaw n lawm ai kasa, Shawlu ngu wa gaw jahtum e Pawlu byin wa ai. Dai wa gaw Damasku lam de e sa wa ai hkrun lam kaw, Yesu Hkristu hte myi hte chyaw shi nan i, bai mu la rai nna e, shi mung sakse hkam ai kaw e, kasa kaba langai mi hku byin mat wa sai. Dai majaw, dai kasa gaw Yesu Hkristu gaw shi nan hkrung karawt wa nna, shi hpe kamsham ai ni hpe mauhpa lamik kumla dai hku hkan madun ai. Madun re shaloi, Shawlu mung myi gaw Hparishe rai nna, Hkristan ngu ai Yesu Hkristu hpe ninghkap hkawm ai wa re ai majaw, n kam ai, rai timung, kaja nan Shawlu gaw Damasku lam kaw hkawm sa shaloi, Yesu hte raw myi hte nan mu nna, myi pyi kyaw mat wa rai na e, shi hte ga shaga rai na, dai hku re ai majaw gaw, jahtum ai gaw, Yesu hpe taw lan pungkan ai wa gaw, Shawlu gaw Pawlu ngu ai wa byin mat wa nna, sasana galaw hkawm ai. Dai majaw sasana galaw ngu gaw hpa baw lam tsun a ta nga shaloi, masha ni mai kaja lam hpe tsun ai n re. Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a lam re, Karai Kasang a kasha re. Yesu Hkristu gaw hkye la madu re. Yesu Hkristu gaw nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna si mat wa sai. Shi hpe lup makoi kau sai. Lup makoi kau kaw na, masum ya hta si du hpe dangma kau na, bai hkrung rawt wa sai re majaw gaw, dai lam hpe n na shi ai ni, garai n na lu ni hpe, na hkra sakse hkam dan ai, tsun dan ai, dai hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai ngu re. Shaloi kasa Pawlu hte shi manang ni gaw, nang kaw gaw Sila ngu na tsun ai, kasa Pawlu hte Sila yan gaw, tara hkaw hkawm rai shaloi, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam tara hkaw jang, masha law law myit malai lu wa, myit malai lu wa, myit malai lu wa na law htam wa jang she, myi kaw na ndai Yesu hpe n kamsham ai ni gaw, mung up du ni hte pawng nna, kasa Pawlu yan hpe rim la na she, mauhpa lamik kumla mu jang mung, shanhte ga n nyam mat na tsang jang e, manghkang galaw rai na rim jang, htawng kaw wa rim sharawng da sai. Hpa majaw rim sharawng ai rai? Kasa Pawlu yan myit n su na i? Myit grai su ai. Hpa majaw myit su ai rai? Kabu gara shiga hkaw tsun dan ai majaw, tengman ai ga tsun ai majaw, n pyaw mat sai. N pyaw mat ai majaw she, gara de du mat a ta nga, n pyaw mat ai ngu gaw, ndai n kamsham ai ni mahtang n pyaw mat wa, kamsham ai ni law wa jang, n kamsham ni n pyaw wa rai jang she, manghkang galaw na shan hpe rim la, rim la na htawng kaw e bang da ma ai. Htawng kaw bang tawn da ten ladaw hta she, Sila hte Pawlu yan, Pawlu hte Sila yan gaw, myi yat anhte mahkawn shakawn ai zawn, nai, myen ai praise and worship nga mahkawn shakawn ai zawn, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn taw nga ma ai shaloi she, nnang nawn kaba wa ai da. Nnang nawn kaba wa sai kaw na gaw, htawng chyinghka ni yawng i raw, yawng i, chyinghka ni yawng run mat wa, kadang mat wa rai jang she, dai htawng kaw na de yawng hprawng mat ai. Dai shaloi htawng kaw na hprawng mat sai nga jang gaw, htawng bawng langai mi hprawng mat jang gaw, dai kaw sin taw nga, sin langa, htawng agyi wa gaw, taidan hkam na hkru nga, si hkam ra tara nga. Dai majaw shi gaw sat si sa na ngu na galaw shaloi kasa Pawlu gaw, ke, n mai, n mai si na re, anhte yawng she nga ga, zim sha nga ga ai, ngu na e, Pawlu mahtang she control bai galaw kau rai jang, htawng masha ni mung n hprawng mat ai. Rai na, dai hku rai jang, dai mi tsun ai htawng agyi wa gaw, tinang hkum tinang sat si na hku galaw wa shaloi, shum galaw, shum galaw asak gaw grai manu dan ai, anhte mung n hprawng ga ai. Dai hku n galaw baw ngu tsun na she, hpa majaw dai hku tsun a ta nga jang she, kasa Pawlu kaw Chyoi pra Wenyi shanu sai majaw, kabu gara shiga shi kaw n-gup kaw na pru shaloi, si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa Yesu Hkristu a lam hpe hkaw tsun dan ai jang, dai htawng agyi wa mung n sat si mat sai, n sat si sha gara kaw di mat ta nga shaloi she, ga mau sai. Htawng agyi ni, htawng rawng taw nga ai ni, dai hku rai na hprawng lawt na pyi, kabu na malai ya ndai gara hku rai na, ngai mahtang nhtang hku tara hkaw sai, gara hku di ta nga jang she, lama mi kaw re chye na, ye nang ngai hkye hkrang la kaw du lu na matu, gara hku galaw ra na ta ngu na, htawng agyi hku rai na san ai. Shaloi she, htawng agyi wa gaw, ndai ga tsun ai hku rai nga, htawng agyi wa hpe e, kadai gara hku tsun ai, Yesu Hkristu gaw, ya ndai kaw tsun tawn da shaloi, anhte rau sha hti u ga, Yesu gaw, Madu Yesu hpe kamsham u, shaloi i, shaloi shan gaw yaw, Madu Yesu hpe kamsham u, Shaloi nang hte na nta masha nlang hkye hkrang la ai kaw du na rin dai, nga nna tsun ai lata, dai htawngkyi wa hte shi a nta masha nlang hte hpe Madu a mungga hkaw tsun dan mu ai. Dai shaloi chyinghka hpaw wa, chyinghka hpaw ngu gaw, mungga ginlen na matu chyinghka hpaw ai. Mi gaw tara agyi ni hpe mi tsun ai hte maren, ndai htawng agyi ni hpe tara hkaw na chance i ahkaw ahkang n lu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa lamik kumla ndai nang nawn wa hte rai na she, mauhpa lamik kumla byin ai hte hpa baw byin wa ta nga yang, mungga ginlen na chyinghka pru wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai zawn re lama mi shabyin ai a majaw, shi na matu amyat pru na matu, shinggyim masha matu chyeju rawng na matu, lama mi gaw shabyin ai. Mani shawng shani sha anhte nang sara yan hte rai na e, hpung masha nta langai mi kaw sa ga ai, kyu sa hpyi ga ai. Visa lu majaw mung kyu hpyi re da. Rai timung, langai mi grau laklai chyeju shakawn rai langai mi nga, nang nawn ya majaw chyeju dum ai da. Ha? Hpa baw da? Nang nawn ya majaw chyeju dum ai. Shi ma gaw baw grai ja. Kyu hpyi ga nga tim, n hpyi. Mahkawn hkawn ga tim, n hpyi. N kam. Kaya kyu hpyi ten rai sai, nga timung, shi na shat gaw hpa baw rai ta nga yang, computer ni i, hpa baw, game ni le ginsup taw, TV ni yu, yu taw nga shaloi, ayung de tsai taw nga jang, hpa sa tsun timung, myen hkung a chyoi pa tsawng ti, hpa n na ya. Dai hku rai jang she, nang nawn wa jang, gara hku rai sa ta nga sha, ma ni, ndai nang jahkring hkring nawn ya majaw she, ma ni wa she hkrit mat na she, kyu chye hpyi mat ma ai. Dai majaw chyeju dum ai nga na tsun ai. Angai ndai hpe ngai, aw, rai nga ang. Shi na lam dai rai taw nga. Dai majaw, dai ma kaw na bai langai mi sharin la gaw hpa baw rai ta nga. Anhte kyu hpyi ga nga yang hpa baw tsun a ta nga. Galu galang shum hpyi yaw la. Kanu gara hku bai tsun a, nang dai game galu galang ginsup mayu ai re n re i nga, re ta. Shaloi galu galang madat u. Dai hku tsun ai. Ndai lam hku galaw rai jang she, aw, Karai Kasang gaw dai hku rai na, lam madun nga ngu, ndai hpe mu lu ai. Ma mali ting re. Dai hpe ndai lam hpe mu lu. Dai ni anhte ndai kaw yu shaloi, dai ni anhte na lit gaw hpa baw galaw taw nga ra sa ta nga shaloi, kaning hku dum nta langai mi kaw, marai langai mi, htawng agyi langai mi galai shai ai hte, nta masha yawng galai shai na ngu ai ga sadi nang kaw rawng ai. Dai majaw dinghku ngu ai gaw, n kamsham ai ni hte mung dinghku mai de ai, n kamsham ai hte n kamsham ai de ma ai, kamsham ai hte n kamsham ai mung, mai na zawn nawn na de ni nga ma ai. Rai timung, n pyaw ai, n awng dang ai, chyeju n hpring ai, ngwipyaw simsa lam kaw ning ra ai. Dai majaw ndai lam hpe kadai chye ta nga, htawng agyi wa gaw shi chye sai. Dai re majaw gaw, shi galai shai jang, shi nta masha ni galai shai ra ai rai na re ngu hpe shi chye nna, htawng agyi wa gaw, ngai hte nye nta masha ni hkye hkrang la kaw du na matu hpa baw galaw ra na ta, ngu nna Pawlu hte Sila yan hpe san ai shaloi, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham mu. Shaloi nang hte nta masha yawng hpa baw rai na, hkye hkrang la ai kaw du na, ngu na tsun ai. Dai majaw, dai ni na ndai mungga kaw yu dat ai shaloi, sharin la lam law law nga. Nta dinghku langai ngai kaw e, marai langai sha rai na, kamsham taw ai, born again byin taw ai. Nta masha ni gaw madu jan gaw kamsham taw, madu wa gaw n kamsham, lapan shani rai jang gaw, tsa lu pati galaw, gawp sa kayat taw e, lapan ya shani galoi du du, dai sha la. Tsa gara galoi lu, gara hku lu na, kani lu na, shing rai jang hpakying gaw sa kasup na i, gambling galaw na i, billiard nga i, hpa baw da aw, dai sa htu na i, dai hku rai n pyaw ai. Madu jan ni mung pyaw na shadu ai. Rai jang, lapan ya shani pyaw na, nawku jawng de rau sa na matu rai yang mung, n mai byin ai. Nawku jawng kaba gaw America kaw Susan ngu ai numsha langai mi nga. Dai wa gaw, shi hkrai i, shi hkrai sha rai na, myi man gaw hkyung hkyung rai na sha, madu jan shi chyu sha sa sa ai. Galoi mung n pyaw, nta de bai wa jang gaw, dai aten hta laban a shani a jang, madu wa gaw htaw, mi tsun ai, pyaw len ai de rai mat wa. Kasha mung, asak hku ning rai sai, ga n madat ai. Shaloi gara hku di ta nga, nawku jawng de, dai hku, shi madu la hte kasha gaw n kamsham ai, lung wa n kamsham ai hpe chye. Rai timung, shi gaw nawku jawng de shi ngai chyu sha sa wa. Karai Kasang gaw kyu hpyi ai, gade lang kyu hpyi timung, n galai hkraw. Rai jang, gade lang gade ning, hkawng masum ning, gade ning na hkra kyu hpyi timung, n galai hkraw. Rai jang, gara hku di sa ta nga, e, Karai Kasang e, ngai n dang di lu sai law, ngu na e, Karai Kasang kaw, nang ra hku she rai nu ga, ngu na, give up galaw kau ai ga. Dai aten hta she, shi gaw gara hku tsun a ta nga yang, shi madu wa hte nta masha kasha le, galai shai wa na matu ngai gaw n dang di sai, Karai Kasang nang she chyinghka hpaw ya rit law, ngu na, shi pet lan na she, ngai jahtum gaw ngai nawku jawng pyi n kam sa mat sai, myit daw myit hten dagu byin mat ai da. Rai timung, Karai Kasang e ngai nang ra ai rai gaw chyinghka hpaw ya rit ngu na, dai hku kyu hpyi nna, nawku jawng de bai sa shaloi she, sa na bai wa yang, lana mi gaw, shi atin adam a mung n galaw ai da. Karai Kasang hpe gara hku tsun a ta nga, dai hku ahkang hpyi tawn da rai shaloi she, madu wa she ndai hku tsun wa da e. Na a n-gup hpe sadi u yaw. Hpa baw ta? Na a n-gup hpe control galaw u, ngu tsun ai. Shaloi gaw, Htura madu wa gaw n kamsham ai, madu jan gaw kamsham ai. Shaloi madu jan kamsham ni gaw, nga grai tsun ai ne. Na pyi n dang hkam hkra rai na, tsun na hku rai nga. Rai timung, shi, dai shani kaw na she shi, aw, chyeju kaba sai. Shaloi she, ga i, n-gup hpe sadi u, ngu na tsun ai majaw, shi ga n shaga sha, n pawt ai sha le, e, sadi na re law, ngu nna e, lu hkam sharang ai myit rawng mat ai. Dai shani kaw na gaw, madu wa e, shi madu jan galai shai mat ai hpe mu jang she, gara hku rai sa ta nga she, madu wa she, shawoi nawku jawng pyi n sa she, hpawt de gaw ngai nawku jawng hkan na re, ngu wa da e. Nawku jawng hkan na re. Dai majaw madu jan gaw gara hku rai sa ta nga shaloi, madu wa n galai shai ai gaw madu jan a majaw re ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Shaloi shi gara hku galaw sa ta nga she, madu wa hte rai na, madu wa gaw madu jan kaw hkan wa gaw, nambat langai madu jan mahtang she, madu wa a ga hpe gara hku madat ai rai. Na a n-gup shinglet hpe sadi u yaw, ngu tsun jang, majoi azep ai she n nga sa tawng, shaloi n azep mat wa sha rai na, hawke ngu na, tsun nna, hkan nang mat ai shaloi she, kalang ta Karai Kasang gaw, aw, nye madu jan ngai tsun ai ga madat nga ndai rai nga nga jang she, dai majaw, nye madu jan sa taw nga nawku jawng de ngai naw hkan nang yu de ga, ngu nna byin pru wa ai da, da langai. Lahkawng gaw, dai hku, dai hku, dai hku hkawm mat wa rai jang gaw, Pahtiku bai hkan nang, hkan nang, hkan nang rai jang, madu wa gaw mungga bai madat nna, galai shai mat wa. Masha ningnan tai mat. Shaloi shi kasha gaw asak hku ning rai sai da e. Dai wa gara hku bai rai taw nga she, nye wa gaw nye nu ga galoi mung n madat, nawku jawng mung galoi mung n sa ga wa ya ndai, nye wa hkan nang nang re, pungman bai hkan nang taw nga hpe mu jang she, ngai ya naw sa htau lan yu ga, ndai gara hku wa she hkan nang taw nga kun ngu na mu nna, dai kasha mung e, tsung htau hku rai na, hpa baw wa mi she sa galaw ma kun, teng gaw sa kun na, htau lan na matu sa rai jang she, dai ma kasha gaw, dai ma kasha mung dai kaw e, nawku jawng sa byin mat. Rai jang she, hpung up wa gaw dai hpe ndai tara hkaw ai shaloi hkrang shala dan ai hku rai nna, galaw shangun ai shaloi dai ma hpe shalawm dat rai jang she, dai ma mung, dai shani jang nan she mungga lu la nna bai galai shai mat. Shaloi gaw ma ni na hpung up kaba ndai wa tai mat wa. Rai nna, ndai mi na kanu rai jang gaw, nawku jawng e, America kaw e nga ai jawng kaba 30, kaba dik ai 30 kaw na langai lawm ai i, dai jawng kaba, sara kaba a hpabaw tai mat wa ta nga yang, personal assistant i byin mat wa na, ya nawku jawng daw jau, dai kaw e, dai madu wa mung mana maka ap nawng daw jau ai masha kaba, dai hku byin wa ai. Dai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai lam hpe yu dat ai shaloi, dai ni anhte sharin la na mungga gaw, nta langai mi kaw galai ya ndai kandang n bung ai sha rai nna e, dinghku de taw nga ni nga yang nga na. Madu wa kandang gaw bung sai law, Hkristan re law nga na gaw rai taw nga rai timung, laban ya shani du jang, nawku jawng de n kam sa, Karai Kasang hpe n kam nawku ai. Htaw, shinggan na bungli hpe nambat langai taw nna, dai hku galaw ni nga yang nga na. Shaloi gaw, n kamsham taw nga, masha ningnan n tai hkraw majaw, masha ningnan tai u ga ngu na marai ngai ngai i, tai sai, madu jan shing rai madu wa tai sai nga jang, tai u ga ngu na kyu mung grai hpyi mung nga na. Rai timung, akyang lailen gaw n galai shai. Mi na i, Susan na madu wa lai, dai hku manghkang byin ai zawn na byin taw ni law law nga na re. Dai majaw, Karai Kasang sharawng awng ai gaw, nang hte na nta masha yawng hpe, yawng hkye hkrang la gaw, du na re ngu na ga sadi jaw da gaw, dai re. Dai majaw Karai Kasang sharawng awng ai gaw, nambat langai tinang nan galai shai na matu re. Mungga madat ai shaloi kalang lang gaw, gara hku madat a ta nga yang, manang wa na matu madat ya ai le. Dai ni anhte hpung masha ni kaw law law re. Madu wa gaw madu jan a matu madat ya taw nga ai. Madu jan hpe galai shai shangun mayu na i, yu mungga gaw dai hku nga ne i, yu hpung wa dai hku tsun ai ne i, ngu nna htaw manang wa na madu jan a matu madat ya taw nga ai. Tinang galai shai na matu galoi madat ai. Madu jan rai jang mung, mungga madat la na she, gade matu rai. Madu wa hpe nta du jang, Chyum laika gaw yu hpung up dai hku she tsun ai, ri n re i? Madu wa hpe galai shai shangun mayu taw nga. Dai hku rai nna, asak hkrung jang, galoi rai timung, nta kaw e masha ningnan n tai ai. Dai majaw, ndai tara, ndai shara kaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi, dai ni na mungga kaw yu dat ai shaloi, ndai kaw na htawng agyi wa gaw, ngai hte nye nta masha ni hkye hkrang la kaw du na matu hpa baw galaw ra ta nga jang, shi langai mi sha n ngut ai, nambat langai shi shawng galai ra hpe chye nga. Dai majaw, shi ngut ai hte nta masha ni hpe mung galai shai shangun mayu ai myit rawng ai majaw, mungga sa madat yang mung, tinang a matu madat ra ai. Manang wa hpe sung ma na matu n mai madat ai. Ya anhte nawku hpung kaw anhte ngai lai wa sai dan i, Japan kaw fellowship kaw e mung 8 ning jan woi wa ai. Dai ten hta hpung masha ni, Chyum laika tsun dan na galai shai wa ai. Nambat langai nta de i, Chyum laika wa sharin ya rit law nga na sa shaga ai hpunau langai mi lawm ai. Hpa majaw shaga sharin mayu a ta nga yang, shi gaw kahpu ni karat ni hpe e galai shai shangun mayu nga ai. Dai majaw shi gaw Chyum laika mung grai madat sai. Aking rai na, sharin rai na madat re shaloi gaw, shi madat la gaw gade matu madat taw nga ta nga yang, kahpu ni karat ni a matu shi madat taw nga, shi matu n madat la. Dai majaw jahtum e Chyum laika study galaw shaloi gaw, kahpu ni karat ni nta masha yawng gaw masha ningnan tai mat ai. Shi langai gaw dai ni du hkra nawk ngam taw ai. Sharin ai gaw i sharin ai, mahkra sharin sai. Dai majaw dai ni anhte sharin la na matu gaw, na a nta masha yawng hte galai shai na matu mung, nambat langai gaw tinang ahkyak ai. Manang wa a matu mungga madat yang, galoi rai tim tinang n galai shai ai, dai hpe dum ra. Dai majaw, dai ni anhte nawku jawng sa shaloi, ngai hpe Karai Kasang mungga hpa baw tsun ai, dai hpe madat la ra. Nambat lahkawng hta she, nye nta masha ni hpe hpa baw tsun ai, dai hku madat la ra. Dai majaw, Anhte gaw galai shai na matu ndai mungga ndai kaw e mu lu hku re. Rai yang, ya dinghku kata kaw e, langai ngai kaw e, n kamsham ai hpunau ni hte rai nna, dinghku de re shaloi gaw, mying gun gaw Hkristan rai sai ngu na gun taw nga na she, tsa lu, madu jan mung tsa lu, kani lu, i, tsi lu, dai hku rai nna e, gambling ginsup, pachinko ginsup, hpa gaw hpa, gumhpraw mahkra hpai da da kau, galaw taw nga. Ya she galai shai na wa, n kamsham ai wa gaw, dai zawn e hpa n lu n sha, gaisti e hku nga taw nga. Rai timung, dai Hkristan nga wa she, madu jan dai hku galaw dan taw nga jang she, hpang e gaw, dai madu jan gaw galai shai wa sai. Rai jang she, gara hku rai ta, Chyum laika n rai sai nga shi galai shai wa na, mungga tsun na hka galai shai wa jang, jahtum e gaw, shi madu wa gaw, nawku-jawng n kam sa mat sai. Shi madu wa sawng mat wa, shaloi gara hku tsun a ta nga yang, Sara e, Chyum laika naw sa sharin ya re. Rai jang, dai wa hpe, dai na madu wa hpe Chyum laika sharin na hku naw tsun dan u, ngu, dai hku rai nna, lami lau lau, ahkang hpyi u ngu tsun ai shaloi, hpa baw tsun ai shadu rai. Shi gaw, မင်းတို့ အရင် ကောင်းအောင် လုပ်ကြကွာ။ Hpa baw ta aw? Nanhte shawng kaja hkra naw nga yu mu, mungga n kam mat ai. Hpa majaw ထိမိလေးစရာ ပြင်တယ်၊ တည်ဆောက်စရာ မဖြစ်ဘူး၊ madu jan mahtang. Ndai hku rai jang, gara hku n mai galai shai wa. Dai majaw, myit galu kaba hte Karai Kasang gaw madu jan hku shaga mung nga ai, madu wa hku shaga mung nga ai. Rai timung, marai langai mi hpe shaga jang, yawng nta masha ting galai shai na matu gaw tsun nga rai timung, dai ga shaka, dai ga sadi gring na matu gaw, anhte madu jan a ga hpe mung, madu wa madat lu na matu, madu wa ga hpe mung, madu jan madat lu na matu gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai a ndai akyang lailen de i, sakse hpe madun dan ra ai. Karai Kasang hpe grai tsawra ai, masha ningnan tai sai, born again byin sai ngu gaw marawn nna, tinang madu wa hpe n gawn n sawn galaw dan, n sawn n sang galaw, manang, madu wa nga ai zawn mung n re, dinghku hpe hpya mayu ai zawn re rai gaw, တည်ဆောက်စရာ မဖြစ်ဘူး။ Dai hpe anhte galoi mung tum ra. Dai majaw mungga ngu gaw, mungga kaw tsap sai nga jang, တည်ဆောက်စရာ byin ra hpe, dai ni anhte mu lu hku re. Ndai ga, dai majaw Chyum mungga kaw e, Mahte daw kaba 22 kaji 37 kaw 40 kaw, nambat langai gaw Karai Kasang hpe tsawra u. Dai gaw personally i, tinang shawng tsawra ra ai. Dai na she tinang nta masha ni hpe tsawra ai. Dai majaw, tinang nta masha hkan tsaw na, love God and love one another, Karai Kasang jaw ai, ndai commandment re, dai hpe anhte chye ra ai. Dai hku rai na, tsawra sai nga jang, kaga hpunau ni hpe matut na tsawra lu na matu gaw, Mahte daw kaba 28 kaji 18 kaw na 20 kaw grau hku ta, nanhte gaw pru sa nna masha amyu shagu hpe sape shatai mu, she tsun ai. Dai majaw, nta masha ni hpe lu shatai sai, rai jang, tinang shawng tai na, nta masha shatai sai, dai hpang e, tinang shawng tai sai re majaw, nta masha nung tai sai nga jang, mungkan de garai n chye ni hpe e sakse hkam dan na matu ra ai ngu hpe, dai ni anhte chye na lu hku re. Rai nna, Mahte daw kaba 10 kaji 32 kaw, masha ni a man e ngai nkau mi gaw, tinang Hkristan re gaw rai sai da. Rai timung, shinggan de n bam tsun dan, Hkristan re ngu ai pyi n bam shapraw dan ai. Karai Kasang magam gun gaw rai taw nga, rai timung, masha ni a man kaw shachyen ai shaloi, ngai hpung up re nga mung, n bam shachyen. Dai hku byin ai. Dai gaw hpa baw hte bung a ta nga shaloi, madu jan shatai tawn da nna i, madu jan hpe masha ni man kaw n shachyen gwi hte bung ai. Shaloi gaw, dai gaw madu jan hpe n gawn n sawn, n gawn n law galaw lam re. Dai majaw, dai hku n mai byin ai. Madu wa lu nga na, madu wa hpe n shachyen dan ai mung, masha ni man kaw n yin la hte bung ai. Dai majaw, Karai Kasang a man kaw anhte gaw yin la ra, gara hku tsun a ta, Yesu gaw, masha ni a man e ngai hpe yin la ai wa hpe, sumsing lamu e nga ai Wa a man e dai wa hpe ngai yin la na we ai, dai hku she nga. Dai majaw, ndai magam bungli gaw anhte marai langai hpra sharin la nna, tatut hkan sa na matu, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe tsun dan ra ai. Hpung up ni tsun dan ai baw sha n re, yawng hte, kamsham sai ni yawng hte lu tsun dan ai ahkaw ahkang nga ai. Dai majaw, dai lu tsun dan na matu mung, tinang a asak hkrung lam gaw, တည်ဆောက်စရာ ပြင်ရာ ngu hpe dai hpe mu lu ai. Ya dai hpe yu shaloi ya ndai Tara agyi laika, daw kaba 13 kaji 8 kaw hti ai shaloi, hpa baw mu lu tang, Tara agyi laika daw kaba 13 kaji 1 kaw na 8 du hkra hti ai shaloi, hpa baw hpe mu lu ta nga yang, Tara agyi laika 13, dai kaw e, Manaw ngu langai mi nga ai. Jinghpaw Manaw rai samai yawng dai kaw lawm ai. Ya n kam hti ga yawn dai kaw, ya Israela kashu kasha ni gaw Yehowa a man e n shawp ai amu bai galaw ma ai. Dai rai nna, Yehowa gaw shanhte hpe Hpilisti masha ni a lata hta 40 ning tup ap kau mu ai. 40 ning tup bai ap kau ai. Dai shaloi Zora mare na Dan a amyu masha Manaw ngu ai wa langai mi nga ai. Manaw da, nga ai. Nga ai. Shi a madu jan gaw mau dung dung ai, kasha n shaprat wu ai. Dai wa mau dung dung ai, kasha n shaprat ai. Shaloi myi man n lu ai. Ya Yehowa a lamu kasa gaw dai numsha kaw dan pru nna, ya yu u, nang mau dung dung nna, kasha n shaprat ndai rai timung, nang na um na sin rai nna, shadang sha shangai na rin dai, yu. Mi gaw mau dung dung taw nga, myi man n lu, ya gaw grau ta? Ya na um na sin byin sa na re, ya hpa baw byin wa na re, ma shangai na re. Ma lu sai nga jang, ma kanu ni sadi ra, nang kaw rawng ai, ya nang kaw ma kanu ni galaw ai majaw i, nang kaw na shin na ga, gara hku ta? Dai re ai majaw sadi u ta, ma kanu ni sadi ra, hpa baw sadi ra ta nga yang, tsabyi hkum lu e, tsabyi n mai lu, tsa chyaru i n mai lu hpe tsun ai. Chyaru mung hkum lu e, n san n seng ai baw hpa mung hkum sha e, nang na um na sin rai nna, shadang sha shangai na rin dai, ma dai gaw, hkritung nna Karai Kasang a Nazari masha rai na ra ai majaw, shi a baw doi ya lu na n rai. Baw doi ya nga kara i, tsen ya hpe tsun. Shi gaw Israela hpe Hpilisti masha ni a lata na hkye la hpang na ra ai, ngu nna tsun ai. Shaloi dai numsha gaw, madu wa hpang de wa nna, Yehowa kasa myi man zawn hkrit hpa myi man man ai Karai Kasang a masha langai mi ngai kaw sa pru ai, shi kaning, kanang na sa ai mung ngai n san yu we ai. Shi mung shi a amying ngai e n tsun dan ai. Rai timung, shi gaw, yu u, nang na um na sin rai na, shadang sha shangai na rin dai, rai nna, tsabyi hkum lu et, chyaru mung hkum lu et, n san n seng ai baw hpa mung hkum sha et, ma dai gaw, hkritung nna si ai shani du hkra Karai Kasang a Nazari masha rai na ra ai, ngu, nga nna ngai e tsun ai, ngu nna shi a madu wa hpe sa tsun dan ai. Shaloi shi madu wa gaw, shi gaw madu wa rai timung, Karai Kasang gaw Manaw hpe n tsun ai. Manaw a madu jan kaw she ga sa shaga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw madu jan hku rai na shaga nga ai. Lachyum gaw Manaw gaw dai ten na shi n kamsham ai wa rai na, shi madu jan gaw kamsham ai rai na, shaloi dai gaw kamsham ai majaw Karai Kasang gaw shi hpe shaga ai. Dai nang gaw matut na bai hte, dai rai nna Manaw gaw Yehowa hpe, Madu e, nang shangun dat ai Karai Kasang a masha hpe an hpang de bai shangun dat nna ya shangai na ra ai ma hta an kaning rai galaw na maw, naw sa sharin ya mi, ngu nna hpyi nem wu ai. Manaw bai hpyi ai. Rai timung, kadai hpe shi bai madun ta? Karai Kasang mung Manaw a ga madat ya wu ai rai nna, Karai Kasang a kasa gaw dai numsha yi e dung nga yang, shi kaw bai sa wa ai. Yi kaw, Manaw kaw n sa sha, madu jan kaw bai sa wa ai. Dai hku re. Rai timung, hpa mi nga nga ndai kaw yu dat ai shaloi, Manaw gaw shi madu wa re, nga na ra ai. Rai timung, numsha wa i shi madu jan gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hte shi ga shaga ai, shi kaw du sa re majaw, dai hpe madu wa hpe hkungga majaw, atsawm sha wa tsun dan jang, ma naw mung galai shai mat ai. Shaloi shan lahkawng shangai dat ai ma gaw kadai rai? Samsun ngu byin wa ai. Dai Samsun ngu gaw, mana maka n-gun labyin ja ai hte, Hpilisti lata kaw na i Israela amyu masha ni hpe shaning 40 ning bawng rawng htawng dung ai i, shanhte lata kaw lup taw nga kaw na, woi shalawt hpang ai wa byin pru wa ai da. Dai majaw dai Nazari ngu gaw mi tsun ai, kaji kaw na kaba htum hkra Karai Kasang a matu ngu na saknawng dat ai i, saknawng tawn da ai, dai ni hpe tsun ai ga re. Dai majaw kara mung n lu doi na, gara hku n san n seng n mai sha dai hku rai na, ap nawng ai hpe dai hpe tsun ai. Dai ni nang gaw anhte na asak hkrung lam kaw yu dat ai shaloi, Yesu Hkristu hkrung rawt wa sai ngu lam hpe lai wa sai bat hta ni law law tsun sai. Dai rai majaw, dai lam poi mung anhte galaw sai, dai majaw dai lam hpe sakse hkam dan na matu gaw, anhte nta htinggaw shagu lit nga ai, hkumngau shagu lit nga sai. Dai majaw nta langai mi kaw marai langai mi hkye hkrang la ai chyeju garai n hkawn hkrang yang, madu wa n hkawn hkrang yang, madu jan kaw lit nga ai. Madu jan ngai tsun yang galoi n madat ai wa re nga gaw, tinang a ga madu wa n madat ai ngu gaw, tinang mahtang madu wa a ga n madat ya ai majaw rai na re. Dai hpe dum ra. Dai majaw, nang kaw e, myit anhte Susan ngu wa i, shi madu wa, shi grai kamsham dum sai, grai myit su dum sai rai timung, hpa baw rai ta, na a n-gup sadi u yaw, ngu na tsun ai ga hpe, dai shani kaw na jan, jang nan i, sadi nna, madat dat ai shani kaw na she shi madu wa, shi hpang de wa ai ngu hpe, anhte mu lu ai. Dai majaw, nta ting galai shai shangun na matu gaw, Karai Kasang a sharawng awng lam re. Nta masha ni galai shai lam n nga na, myit daw myit hten na e, nga taw nga ai, hpunau ni nga yang nga na, dai ni na mungga hte anhte n-gun jawm la ga. Karai Kasang n dang di lu gaw hpa n nga ai, lama mi byin ai rai timung, Karai Kasang kaw e mahtai dai kaw nga ai. Dai kaw na pru lawt lu na matu, anhte a matu, kamsham ai ni a matu, grau mai kaja lam byin lu na matu re, ngu na anhte chye na ra ai. Ya ndai, anhte ndai nni nkri jam jau jam hkau, riyak tsinyam hkrum ai mungkan kaw mung, ndai lam n hkrum jang, Karai Kasang nga lam mung anhte n chye. Dai majaw, ndai a marang hta e grau mai kaja ai, htani htana mai kaja lam de woi sa wa na matu Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi madun taw nga re ngu hpe anhte jawm n-gun la ga, ngu na e tsun mayu hku re, matut nan e chyum ga kaw e law law tsun tawn da ai, rai timung, dana, dai ni wa ne poi daw mung nga re majaw, galu galang gaw n hkaw sai, ndai hte rai yang, ndai hte matsing mat wa nna, anhte a asak hkrung lam kaw tatut hkan nang sa wa yang, makam masham bung pri ai dinghku byin wa na re, makam masham lu la ai hkumngau tai lu na, makam masham ai ningrum ningtau tai lu na, makam masham bung ai dinghku masha ni byin wa na, shaloi hpa majaw makam masham bung ra ta nga jang gaw, makam masham bung jang, wenyi bung ai, wenyi bung sai re majaw, myit jasat ai bung wa ai, myit jasat ai bung sai nga jang gaw, sat lawat ai mung bung wa nna, ngwipyaw ai Madu Yesu Hkristu up hkang ai, ngwipyaw ai Hkristan dinghku byin wa ai, htani htana ngwipyaw ai dinghku byin tai na re, sumsing mungdan du hkra ngwipyaw ai dinghku woi shabyin ai gaw, Karai Kasang re, dang di lu gaw shi rai nga, dai majaw na lam Yehowa hpe ap ya u nga hte maren hte, Yesu Hkristu hpe ap ya nna, mungga madat la mung, tinang a matu madat la let, nang hte na a nta masha yawng hkye hkrang la ai kaw du lu na nga majaw, Madu Yesu hpe kamsham u, shaloi nang hte nta masha nlang hte hkye hkrang la kaw du lu na rin dai ngu mungga dik wa na re, mungga madat ni yawng ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.